Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg hais tau txaus txaus ntshai thiab txaus txaus rhiab kawg. Yog li ntawd kuv yuav muab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem nyob rau saum huab cua no. Zaj uas kuv yuav muab tham no kuj yog tau los ntawm kuv ib tug kwv, nws nyob rau ntawm lub zos Pas Dej Kua Ntxhais. Nws hais tias kom pab muab nws zaj dab neeg no coj los tham ua chaw tshua rau sawv daws tau mloog ua kev lom zem nyob rau saum huab cua no. Yog li ntawd kuv yuav thov coj caw tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej cov uas nyiam mloog dab neeg los yog neej neeg, nej ho tig los nrog kuv koom mloog zaj no thaum pib kom mus txog rau thaum xaus saib yuav hais tau txaus ntshai npaum li cas thiab. Tus kwv no nws kuj hais tias nyob rau lub sij hawm thaum ntawd ces peb pab kwv tij thiab tseem yaum tau ob peb tug phooj ywg, peb tuaj ntawm lub zos Pas Dej Kua Ntxhais uas peb nyob no tuaj mus tham hluas nkauj rau tim lub zos Tsua Av. Tuaj ko taw tuaj mus rau tim lub zos Tsua Av tid mas thaj tsam li 40 tawm nas this xwb, yog tias yus cov hluas es mus ceev nrooj mas kuj tsis deb thiab. Yog li ntawd nyob rau sij hawm ntawd los kuj tsis tau muaj tsheb cav thiab, ces lus thij los kev phem phem ces kuj tsis tau caij tsheb thij tuaj mus tham hluas nkauj thiab. Ces kuv thiab kuv peb plaub tug phooj ywg ntawd peb thiaj sib yaum tuaj mus tham hluas nkauj nyob rau tim lub zos Tsua Av tid. Thaum peb tuaj mus txog rau tid ces peb yeej sib tham hais tias txawm muaj hluas nkauj tham thiab tsis muaj los rov qab los ntawm kuv tso, es peb mam li los mus tsev. Ces lawv coj kuv mus tham kuv hluas nkauj rau tim ntug zos lawm ces lawv rov qab los tham hluas nkauj rau tim ncauj ke no lawm. Ces thaum kuv cov phooj ywg ntawd los mus tham hluas nkauj rau tim ncauj ke tim no ces lawv los nrhiav tsis tau hluas nkauj tham ces lawv cia li khiav qhov ntawd los mus tsev lawm, lawv tsis rov qab los hais kuv li. Ces kuv nrog kuv hluas nkauj ntawd sib tham sib tham nyob nyob txog 1 moos ces tsis pom lawv los li lauj. Ces kuv tus hluas nkauj thiaj li hais rau kuv hais tias, lig lig lawm ces yog koj tsis mus tsev ces kuv kho chaw koj pw, tag kis peb tseem mus ua teb thiab tsam tag kis kuv nkees nkees. Ces kuv thiaj li hais rau kuv hluas nkauj hais tias, yog hais tias koj nkees lawm ces kuv pais seb lawv puas tos kuv. Hluas nkauj tias lig lawm ces kuv kho chaw koj pw tsam lawv tsis tos koj, koj tsis tau luag mus tsev thiab. Ces kuv thiaj li teb kuv tus hluas nkauj hais tias, cia kuv pais tsev koj mam pw koj xwb, nyaj lawv tseem tos kuv. Ces kuv thiaj li sawv los qhib qhov rooj ces kuv thiaj li los tsev lawm. Thaum kuv los txog tim ntug zos no ua li cas cov tsev raws kev uas muaj hluas nkauj nyob tim no lub twg los lub ntsiag to, thaum ntawd mas yeej tsis muaj fais taws li thiab, lub twg los lub tsaus nti li xwb. Qaib twb qua zom zaws lawm ces kuv paub kiag tias, o, zaum no lawv tsis tos kuv lawm lauj. Yuav mus tsev los kuv kuj tsis tau luag thiab, yuav rov qab mus tsa hluas nkauj nrog lawv pw los kuj tsis pom qab yuav mus tsa li cas thiab yuav ua li cas, kuv kuj xav tau li no hauv siab thiab. Ua li cas kuv ntsia kiag tim dawm ua li cas ho laim laim teeb sab tid tuaj. Kuv thiaj xav zoj hais tias tej zaum kuv cov phooj ywg ntawd tseem nyob tim dawm tid tos kuv. Kuv thiaj los ceev nrooj los txog ntua tim dawm no ua li cas ntsiag to yeej tsis muaj ib tug neeg li thiab. Thaum ntawd ua rau kuv siab poob nthav thiab kuv ib ce mas xob vog tam sim ntawd. Kuv mloog kuv cov plaub hau mas zoo nkaus li nrov zeg zeg no mas zoo nkaus li xob luaj nkaus phawv ib yam tej laus hais tiag tiag li. Thaum ntawd ua rau kuv yeej tsis tau luag li, ces kuv twb xav zoj hais tias cia kuv khiav kiag rov qab los rau tim lawv zos tim no. Ho tsis muaj ib tug txheeb ze li thiab, ho yuav rov qab los tsa hluas nkauj los Hmoob li Hmoob xwb kuj tsis paub yuav los hais li cas. Ces kuv thiaj li txiav txim siab los mus tsev, hmo ntawd mas qaim qaim hli tas zog. Ces kuv los txog tom tiaj tom ntug kev ncaj ncaj no ua li cas kuv ntsia pem ntug kev muaj ib tug dawb paug nres nrheev tom ntug kev, muaj ib tauv plaub hau dub nciab thiab. Thaum ntawd kuv xav kiag hais tias, tej laus tham tham dab tsam ib tus pem yog dab. Thaum kuv xav tau li no ces kuv ib ce ces xob vog xob vog tam sim ntawd ho plawv ces dhia tig toog lawm xwb, ua rau kuv siab poob nthav thiab zoo nkaus li kuv cia li tsis muaj zog lawm. Thaum ntawd mas kuv cov plaub hau mas xob vog xob vog xob vog xwb, kuv lam txiav txim siab los xwb, kuv yeej tsis tau luag li. Ces kuv thiaj li txiav txim siab los seb yog dab los yog dab tsi, ua li cas ho mus txawv ua luaj. Ua li cas kuv los txog ze zus ho me zus, los txog ze zus ho me zus lawm. Thaum kuv los txog ntua ze ze ntawd, kuv kab looj teeb saib thiab kuv ntsia khav khav ua li cas yog ib lub pob ntoo ntoo paj loj loj tas zog lawv muab coj los txhom ua tus ncej laj kab rau ntawm ntug kev ntawd. Ces tab tom nrhau ib tauv kaus rau saum hau saud thiab ces nyob deb ntsia ces tib tug dawb paug, ho muaj tauv kaus nyob saud ces zoo nkaus li muaj lub taub hau dub nciab thiab. Ces thaum kuv los txog ntua hais yog lub pob ntoo ntawd xwb ces kuv siab thiaj nyuaj loj zog thiab kuv thiaj li rov qab tsis ntshai heev lawm. Ces kuv thiaj li txiav txim siab los mus. Thaum kuv los ntawm lub tiaj ntawd los nto plaws lub laj ntawd rau pem no, ces los txog pem no mas muaj ob txoj kev, muaj ib txoj mas yog kev me tuaj mus tshuam, ho ib txoj mas yeej yog txoj kev loj lub zos Tsua Av ntawd tuaj mus ntawm peb lub zos ntawd thiab. Peb los yeej hla ntawd tuaj mus rau tim no. Ces mus ntawm txoj kev loj ntawd ces lawv muaj ib tug txiv aub tos tos neeg thiab ces kuv kuj ntshai ntshai lawv tus txiv aub ntawd thiab, lawv tus txiv aub ntawd los kuj muab kuv caum tos ob peb zaug lawm thiab. Ces yog tias yus ntaus tsis tau es cov tswv tsis tuaj ces tus aub ntawd yeej tsis tso tseg li. Ces kuv thiaj li txiav txim siab los txoj kev me pem no. Los txoj kev me pem no los kuv kuj tsis tau luag thiab vim hais tias txoj kev me pem no mas muaj ob peb lub toj ntxas nyob rau sab roob sab tid thiab nws kuj tsis yog nyob kiag ntawm ntug kev. Ces kuv kuj xav hais tias tsis tau luag los kav liam cia kuv txiav txim siab los txoj kev me ntawd zoo dua kuv mus rau qhov nrad lawv tus txiv aub muab kuv tom dua. Ces kuv thiaj li txiav txim siab los txoj kev ntawd los. Thaum kuv los dhau plaws ob peb lub toj ntxas ntawd tag nrho ces kuv los txog ntua nram tiaj nram no, qaim qaim hli tas zog ces los yus tsis kab teeb los yeej pom kev li. Ces kuv los txog ntu kev ncaj zog ntawd ces kuv thiaj li ntsia ntawd rau nram ncauj ke nrad thaj tsam li 40 los 50 mev rau nrad. Ub, ua li cas tib tug dab tuag mas sawv tib tug dawb paug ho plaub hau npws loo txog ntua nram pob tw. Ces kuv twb xav zoj hais tias tsam ntsis yog pob ntoos li tus puag ta kuv pom nrad xwb. Ua li cas tus no mas ho tsis thooj li tus pob ntoos puag ta kuv pom nrad. Tus pob ntoos kuv pom mas tib tug dawb paug tab sis nws ho muaj lub taub hau dub nciab nyob saud xwb, tus thib no mas ho yog tib tug dawb paug ho plaub hau npws loo txog ntua nram pob tw tig nraub qaum tuaj rau kuv. Thaum ntawd ua rau kuv siab poob nthav kiag tam sim ntawd thiab zoo nkaus li kuv lub zog tsuag kiag tam sim ntawd lawm. Kuv mloog kuv lub pob ntseg mas zoo nkaus li nrov voog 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 no, plaub hau mas zoo nkaus li nrov zeg zeg no mas plaub hau mas xob vog xob vog xwb. Kuv thiaj xav zoj hais tias ub, zaum no ces ntshe yog dab lawm tiag lauj. Kuv twb xav zoj hais tias kuv rov qab khiav los rau nram txoj kev loj no kuv mam li los txoj kev loj los mus. Thaum ntawd kuv twb ho los dhau cov ob peb lub toj ntxas ntawd lawm thiab ces kuv yuav rov qab los kuv kuj tsis tau luag lawm thiab. Ces kuv thiaj li txiav txim siab hlo hais tias cia mus kiag seb yog tus dab tsi tiag tiag li, yog dab los yog neeg. Ua li cas kuv los ze zus ho mus deb zus, los ze zus ho mus deb zus rau tom ncauj ke zuj zus lawm thiab. Ces ho muaj ib nyuag ntu kev ib nyuag nkhaus zog ces cia li ploj rau tom no, ces thaum kuv los txog tom no ho ntsiag to tsis pom dab tsi lawm. Kuv ntsia rov tom qab los tsis muaj dab tsi, ntsia rov tom hauv ntej los tsis muaj dab tsi li thiab. Thaum ntawd mas ua rau kuv ib ce mas xob vog xob vog ho hnov kuv pob ntseg mas nrov voog voog no, kuv twb xav zoj hais tias kuv tsis khiav es maj mam los li ntawd los xwb no. Tab sis thaum ntawd kuv tsis tau luag li lawm ces kuv cia li tso sa ntws qhov ntawd los mus. Thaum kuv tsis tau khiav ntawd mas zoo nkaus kuj tsis ntshai npaum cas thiab, ho thaum kuv khiav kiag mas ub, ib ce mas xob vog xob vog xwb yeej tsis tau luag li. Khiav ceev npaum cas los zoo nkaus li yeej tsis ceev li. Thaum ntawd mas kuj tsis tau tawm tej khau zoo zoo li tam sim no thiab. Ces kuv ces rau tib sab khau uas lawv tias khau kab laj pooj liab ntawd ces khi hlua khov kho ces kuv ces tuam phov ntws phab toj ntawd los rau puag nram peb zos nram no. Thaum kuv los pem los mas ub, zoo nkaus tib pliag zoj xwb kuv twb los txog nram no, tshwm plaws nram ntug zos nram no aub mas tom sib huas hnyev vij vawj tuaj rau tom kuv xwb. Ces kuv xav zoj hais tias ntshe tsam ho dab, niag dab ntawd ho caum kuv los thiab no ces kuv mas haj yam khiav ceev. Ces kuv khiav ceev li ceev los txog ntua tim peb tsev no ces kuv thiaj li hu kuv niam hais tias, Niam, sawv qhib qhov rooj kuv los lawm. Ces kuv niam tias, Ua li cas mus tham hluas nkauj es mus lig luaj li? Kuv tias, Kuv xav tias ntshe lawv tos kuv no, kuv tos tos lawv tsis tos kuv tsam no kuv mam li los. Ces kuv niam thiaj li sawv qhib qhov rooj ces hmo ntawd kuv los pw ces kuv yeej tsis tau luag ces kuv yeej tsis ntxuav ko taw li na. Ces cia li hle hlo khau ces mus pw xwb. Ces thaum uas kuv los pw ntawd ces kuv txawm ua ib zaj npau suav hais tias ua li cas lam muaj ib tug hluas nkauj zoo nkauj tas zog los txog ntawm kuv qhov rooj txaj ntawd. Nws txawm los hais rau kuv hais tias, Ob, tus nus, ua li cas puas tas koj los txog tim peb tid es cas koj ntshai kuv ua luaj li? Kuv txawm hais rau nws hais tias, Es nej nyob qhov twg? Hnub no kuv twb tsis tau tuaj mus qhov twg cas koj hais li ko? Nws hais tias, Ntshe koj tsis nco qab lawm xwb, puas tas koj los txog tim peb tid kuv twb pom koj ne, es koj twb tsis tau luag es kuv thiaj li los ua koj luag los mus tsev no, tab sis mas zoo nkaus li koj ntshai ntshai kuv ces kuv thiaj li rov qab mus rau pem tsev lawm. Ces thaum kuv mus rau pem tsev ces koj cia li khiav los koj tsis tos kuv li. Tab sis thaum koj khiav ntawd ces kuv twb maj mam lawv koj qab los thiab, ces kuv thiaj los pom nej lub tsev no. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias, Tej zaum koj saib neeg yuam kev xwb, zoo li hnub no kuv tsis tau mus qhov twg thiab kuv tsis tau pom koj. Nws thiaj li teb kuv hais tias, Puas tas wb twb sib ntsib tim kev tid ne, koj tsis nco qab lawm ntag. Thaum ntawd kuv mam li ras dheev hais tias ntshe yog tus puas tas kuv los ntsib tim kev tid. Ces kuv thiaj li noog nws hais tias, Es koj nim yog tus puas tas kuv pom tim kev tid ntag? Thiaj li teb rau kuv hais tias, Hais tsis li, puas tas kuv twb los nyob tid tos koj tab sis mas koj ntshai ntshai kuv ces kuv thiaj rov qab mus hauv tsev lawm. Kuv txawm hais rau nws hais tias, Twg kom puas tas koj ua niag txaus ntshai tag npaum es kuv thiaj li ntshai koj. Ces nws txawm hais rau kuv ntxiv hais tias, yog hais tias kuv muaj sij hawm no kuv tuaj nrog koj nyob ua si tim nej tsev no koj puas kam? Ces kuv xav zoj hais tias kuv tsis kam, tab sis mas nws ho yog ib tug hluas nkauj zoo nkauj tas zog thiab ces kuv thiaj li teb rau nws hais tias, seb koj puas muaj sij hawm xwb, yog muaj sij hawm no koj tuaj los yeej tau kawg. Ces thaum uas kuv teb nws tas li no ces kuv thiaj li tsim dheev los, cas qaib qua qua ho kab npis thiab kab tsaus ntuj quaj zom zaws. Ces kuv thiaj xav zoj hais tias, ab, ua li cas lam ua ib tug npau suav txawv luaj li. Ntshe yog niag puas tas kuv pom tim kev tid ntag, dab los yog dab tsi ne? Tab sis ua li cas nws ho yog ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj luaj li thiab. Ces kuv thab niam qhia kuv niam thiab kuv txiv nkawd li. Ces txij li hmo ntawd los ces nws txawm niaj hmo los nrog kuv nyob los nrog kuv sib tham li ntawd. Nyob rau lub sij hawm thaum uas tus hluas nkauj dab no ib nyuam qhuav sib paub ntawd mas nws yeej tos kuv tsaug zog lawm nws mam li los ua npau suav rau kuv, thiab mam li sib tham hauv nruab dab ntub hauv tus npau suav xwb. Ces thaum uas tus hluas nkauj dab no wb twb sib tham sib paub tau li ntawm peb lub hlis lawm, ces cia li ua rau kuv nco nco niag hluas nkauj dab no tas zog li. Sawv ntxov tsees mas kuv kho siab zim xwb thiab kuv nco niag hluas nkauj dab no tshaj plaws li. Nyob hnub no ib hnub mas kuv laj tos tsaus ntuj es yuav rawm maj pw seb puas rov qab npau suav pom nws dua. Yog li ntawd thaum uas wb sib tham tau li thaj tsam li peb lub hlis ntawd ces zoo nkaus li tus hluas nkauj dab no los nws kuj nco thiab nws kuj swm kuv lawm thiab. Ces nws txawm cia li los heev heev tas zog lawm. Thaum ntawd ces nws los ces nws yeej tsis tos kom kuv tsaug zog nws mam los hauv nruab dab ntub li. Pw kiag thaum twg ces yeej pom nws los, tab sis thaum uas nws los heev heev no ces kuv pw kiag thaum twg ces kuv pom kiag tias nws los lawm ces zoo nkaus li kuv cia li tsis hnov rau sab neej no li lawm, cia li tsaug zog li ntawd li lawm. Ces tej hmo ces nws kuj tseem ua tus hluas nkauj qub zoo zoo nkauj ntawd los nrog yus sib tham thiab. Ho muaj tej hmo ces nws txawm cia li tsis ua tus hluas nkauj qub los, nws txawm cia li los tej tug niag dub nciab yus pom los kiag ntxoov nyom dub nciab plaub hau ntxhov poog los txog ntua. Ces cia li qaws kiag yus ib tsam ces tuav nkaus yus tej ceg tej tes ces nws cia li los muab yus tsuam los muab yus mos. Thaum nws los ua li ntawd rau yus mas ib ce mas tuag tas li, tsuag leeg lawm xwb yeej tsis muaj ib lub zog li. Yeej tseem hnov tej kwv yau lawv sib tham zom zaws tab sis yus hu npaum li cas los lawv yeej tsis hnov li. Thiab yog tej lub sij hawm uas yus twb pw tsaug zog, tej yau twb pw tsaug zog lawm, yeej tseem hnov lawv ua pa ntsuj ntshij ntsuj ntshij ntawm ib sab ntawd los yus tsa npaum li cas los cov nyob ntawm yus ib sab ntawd yeej tsis hnov yus tsa li. Ces ntshe nws twb tsum lawm ces yus mam li hnov nto ces yus mam li qw nto thiab yus tej niag tsaug taw ces lawv mam li tsa yus tias yog ua li cas. Ces yus mam li qhia lawv tias npau suav xwb. Ces txij li thaum ntawd los ces nws txawm los li ntawd tas li li lauj. Muaj tej hmo ces nws tseem ua tus hluas nkauj qub los, muaj tej hmo ces nws tseem los tej tug niag dub nciab ntxoov nyos li ntawd los lawm li. Thiab thaum uas nws los heev heev ntawd ces kuv pw nthi xwb ces kuv xav zoj hais tias ab tsam ib ntsis niag ntawd rov qab los tsuam kuv dua. Ces thaum kuv xav tau li no ces kuv tseem hnov sib ntxhi sib ntxhi nraum zoov tab sis yeej mloog tsis laib ib lo li. Ces hnov nrov khuav ces kom plaws tej tug dub nciab los txog ntua ces tuav nkaus yus tej tes tej ko taw tej ces muab yus tsuam kiag dua xwb thiab. Ces thaum nws muab yus tsuam dua ntawd mas yus ib ce mas yeej tuag tas li, yeej qw npaum cas los qw tej hlob tej yau ntawd yeej tsis hnov, yus niam yus txiv yeej tsis hnov yus tsa lawv li. Ces nws los tsuam tsuam kuv li no ces kuv niam lawv paub ces kuv niam lawv thiaj nug kuv hais tias yog ua li cas. Ces kuv mam li piav tej xwm txheej thaum uas kuv ntsib niag poj dab ntawd los txog rau thaum uas wb sib tham zoo zoo ntawd thiab los txog thaum nws ua tus phem phem tej tug dub nciab plaub ntxhov poog los tsuam kuv li no ces kuv niam lawv mam li mus tsawv tau ib tug txiv neeb tuaj ua neeb kho kuv. Ces thaum tus txiv neeb no tuaj txog ces nws kuj ua thaj saib ua ntej, ces nws hais tias yog kuv raug ib tug dab toj ntxas, tus hluas nkauj dab toj ntxas lawm. Ces yog yuav kom tau no ces nrhiav ib tug tshis los ua neeb kho thiab nrhiav ib tug aub yees coj los quas. Ces thaum tus txiv neeb no tuaj ua neeb kho kuv tas ces nws thiaj hais li no, koj tus hluas nkauj dab no mas nws yeej tsis tso koj tseg li, thiab kuv twb muab quas tag lawm. Tab sis mas txij hnub no lawm tod ces koj tsis txhob xuav tsis txhob hu nkauj los yog hais kwv txhiaj li. Mus qhov twg ces kav tsij mus twj ywm ntsiag to xwb, kom dhau li peb lub hlis ntawd mas koj mam li xuav tau thiab koj mam hu nkauj hais kwv txhiaj tau. Mas yog tias koj tsis yuav kuv hais es koj tawm rooj plaws koj tseem xuav kuj kaub thiab ces nws yuav rov qab los nrhiav tau koj ces tsis pub koj seev li. Ces kuv kuj ua li tus txiv neeb no hais thiab ces txij li thaum ntawd los ces txawm cia li ntsiag to yeej tsis muaj dab tsi los li lawm. Ces nyob nyob muaj ib hnub ces zoo nkaus li kuv tseem kho siab tsawv ces thaum ntawd mas cov tub hu nkauj no yeej tsis tau muaj leej twg hu li thiab. Tsuas hnov Pov Thoj thiab Luj Yaj thiab Tub Xyooj lawv hu dog dig ces thaum ntawd mas peb nyiam nyiam mloog cov nyuag thej ntawd. Ces hnub ntawd ces kuv tuaj mus de zaub nyuj ces kuv tseem hnov kuv tus tij laug tso Pov Thoj zaj nyuag nkauj hais tias nco plaws nkauj nraum yav ntuj thaum ub no ces kuv tuaj mus dhau lawm ces thaum kuv mus txog rau pem teb zaub nyuj ces kuv tseem hu Pov Thoj zaj niag nkauj no: Nco plaws nkauj nraum yav ntuj thaum ub, wb hais lus ntxhi hais lus qab zib, tseem nco heev li, nco tas li, nco tshav ntuj nrig. Ces thaum kuv hais hais nkauj li no ua li cas txi cuam ib lub pob zeb nrov poog ntawm kuv xub ntiag. Ces kuv xam xam ces yeej tsis muaj ib tug neeg nyob qhov twg li. Tej ntawd do do tas zog, peb cog tau ib thaj zaub nyuj nyob ntawd ces tej ntawd yeej do do ces kuv xam xam yeej tsis muaj ib tug neeg li. Ces kuv thiaj li cev tes mus khaws lub pob zeb ntawd coj los saib. Ua li cas lub pob zeb ntawd yog lub pob zeb twb tawg qub qub lawm, yog ib lub pob zeb ntsuab. Tab sis ntawm peb thaj teb zaub nyuj ntawd mas yeej tsis muaj cov pob zeb ntawd ces kuv ntsia ntsia ib cheeb tsam ntawd thaj niam muaj neeg ces kuv cia li de zaub nyuj tsuag tsuag tau ib khib ces kuv cia li ev los mus tsev. Thaum ntawd ces kuv thaj yeem nco qab ntshai dab tsi thiab vim tias ntawm peb thaj teb zaub nyuj ntawd mas do do tas zog. Ces hmo ntawd ces kuv los pw ces kuv rov qab ua npau suav pom tus hluas nkauj dab no dua. Ces nws thiaj li los hais rau kuv hais tias, Ab tus nus, ua li cas koj siab phem ua luaj li? Koj puas paub hais tias kuv hlub koj npaum li cas? Cas koj yuav kom lawv tuaj muab caj zeb caj tsua thaiv txoj kev hlub? Tab sis hnub no kuv nrhiav tau koj lawm ces kuv yuav tsis tso koj tseg lawm, thiab kuv yuav coj koj mus nrog kuv nyob. Ces kuv txawm hais rau nws hais tias, Au, yog yuav coj kuv mus ntshe kuv yuav tsis kam. Yog hais tias koj los nrog kuv nyob no ces kuv kam, ho yog koj yuav coj kuv mus no ces kuv tsis kam. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias, Koj txawm kam thiab tsis kam los kuv yeej coj koj mus kom tau li. Koj puas paub hais tias wb sib nrug tau peb plaub lub hlis no kuv nco koj tshaj plaws li. Kuv mus txog qhov twg los yeej tsis hnov koj lub suab thiab yeej tsis pom koj tuaj tshwm qhov twg li. Tab sis hnub no zoo siab kawg uas koj tuaj kuv thiaj li hnov koj lub suab, ces kuv thiaj li paub hais tias yog koj ces kuv thiaj li los nrhiav tau koj. Ces thaum uas nws hais li no ces kuv txawm hais li cas los nws yeej yuav coj kuv mus kom tau li xwb. Ces thaum ntawd ces nws ua tus hluas nkauj zoo nkauj tas zog li lawm. Ces kuv ib siab xav zoj hais tias kuv yuav nrog nws mus. Kuv ib siab ho xav tau hais tias ab lawv twb tuaj ua neeb lawv tias yog dab xwb no, yog kuv mus yus lub neej yog yuav zoo li cas thiab, thiab ho yuav mus nyob zoo li cas. Ces thaum wb sib tham li no ces nws txawm los tuav nkaus kuv tes ces ub nws yuav muab kuv rub mus. Ces tus hluas nkauj dab ntawd thiab kuv txawm sib rub sib ntiag sib rub sib ntiag li ntawd ces thaum ntawd kuv tsim dheev los ua li cas qaib qua zom zaws, kuv xyuas moos twb 4 moos lawm. Ces thaum ntawd ces kuv tsis tau luag li lawm ces kuv cia li sawv los rauv taws thiab sawv los saib ntawv. Ces kuv niam kuj sawv los ua tshais thiab tab sis kuv thab niam qhia kuv niam li thiab. Ces dhau li ntawd los tau ob hnub los yog peb hnub tom qab ces kuv txawm cia li nkees nkees tas zog tsis xav ua dab tsi li lawm. Zoo nkaus li qaug qaug zog ho tsis muaj ib lub zog li. Thaum uas kuv nkees nkees tas zog ntawd ces yog tias tsis pw no ces kuv kuj nyob kuv thiab. Ho yog tias kuv nce chaw pw saum txaj lawm no ces kuv yeej tsis xav sawv saum lub txaj los li. Ces ub kuv niam thiaj los nug kuv hais tias kuv puas mob qhov twg cas kuv pw tas hnub xwb. Ces kuv thiaj li hais rau kuv niam hais tias zoo nkaus li kuv kuj tsis hnov mob qhov twg thiab tab sis zoo nkaus li qaug qaug zog thiab yeej tsis muaj ib lub zog li. Thaum uas kuv niam los nug kuv tas li ntawd ces hnub ntawd ces tab tom lawv ua ib thaj neeb hauv peb zos tuaj kho tus txiv ntxawm lawv ib tse thiab ces kuv niam thiaj li mus thov tus txiv neeb no saib kuv dua. Ces thaum tus txiv neeb no ua neeb nqis los txog ces tus txiv neeb no nws thiaj li hais tias, raws li kuv saib hauv no mas koj tus tub no raug ib tug ntxoog lawm. Mas tus ntxoog no mas nej twb tau ua neeb kho thiab ua neeb kem quav ib zaug lawm. Tab sis vim yog koj tus tub no nws tsis caiv ncauj los yog ua li cas nws tau seev, los yog nws tau hais kwv txhiaj los yog hu nkauj tej lawm, ces tus hluas nkauj dab no thiaj rov qab los nrhiav tau nws. Ces kuv saib hauv no mas tej zaum nws yuav tsis tso koj tus tub no tseg li. Ces thaum kuv niam paub li no ces kuv niam rov qab los ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj tsawv tau ib thaj neeb rov qab muab kuv kho dua. Ces thaum uas tus txiv neeb no tuaj ua neeb kho kuv tas los kuv yeej tsis nquag li. Ces txij li thaum ntawd ces txawm hnov aub tom tom nraum zoov tas zog. Ces kuv mloog thaum twg aub tom tom li ntawd ces nws txawm los tib tug dub nciab los, plaub ntxhov poog los tuav nkaus kuv tej tes ces yeej hais tias kom wb mus xwb. Ces thaum nws los tuav kuv li ntawd saum txaj mas ua rau kuv ib ce mas tsaug leeg lawm ho yeej tsis muaj ib lub zog li. Ces thaum uas nws los tsuav kuv ntawd mas kuv yeej hu thiab kuv yeej qw nrov kawg kiag los kuv niam thiab cov kwv yau los yeej tsis hnov li. Ces ua li ntawd ces hnov dheev los ces qw tej niag suab ces kuv niam lawv mam li noog ces kuv mam li qhia hais tias yog kuv rov qab ua npau suav hais tias tus ntawd los tsuam kuv dua. Ces txij thaum ntawd los ces kuv txawm cia li yuag yuag daj daj ntseg tas zog noj mov tsis qab li lawm. Cia li qaug zog zuj zus yeej tsis muaj ib lub zog li. Ces thaum ntawd mas peb muaj ib tug phauj nyob rau nram Vias ces nws kuj paub hais tias ib tug poj saub nyob tim Thaib mas saib leej heev li. Ces kuv niam thiaj li hu xov tooj mus rau nws kom nws pab saib seb kuv ua li cas lawm. Ces nws saib ces nws thiaj li hais rau kuv niam hais tias kuv tus hluas nkauj dab ntawd mas yeej tsis tso kuv tseg li, yeej yuav coj kuv kom tau kuv mus xwb xwb li. Es kuv niam lawv puas tau ua neeb saib thiab puas tau ua neeb kho los yog puas tau ua neeb quas tus poj dab ntawd. Ces kuv niam hais tias yeej ua kawg kiag lawm yeej ua tsis tau lawm. Ces tus poj saub no thiaj li hais rau kuv niam hais tias, kav tsij rau rau siab kho koj tus tub koj rau, yog hais tias koj tsis rau siab kho ces tej zaum tus poj dab los yog tus hluas nkauj dab ntawd nws yeej yuav los coj kom tau koj tus tub mus li xwb, nws yeej tsis tso tseg li. Ces txij li thaum ntawd los ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd mam li rov qab tsaws neeb tuaj ua neeb kho kuv dua. Kuv niam nkawd txawm ua tsawg thaj neeb kho kuv los zoo nkaus li kuv yeej tsis nquag li, tsuas muaj hais tias yuag zuj zus thiab daj ntseg zuj zus lawm xwb, thiab lub zog ces tsuas hnov hais tias tsuag zuj zus yeej tsis muaj ib lub zog li. Ces nyob rau lub sij hawm thaum uas kuv nkees nkees ntawd ces peb ho muaj ib tug txiv yawg tab tom mus ntseeg Vajtswv thiab. Ces nws paub ces nws thiaj li tuaj coj kuv coj mus ntseeg Vajtswv. Ces nws coj kuv mus ntseeg Vajtswv ntawd tau ib as thiv ces kuv thiaj li rov qab hnov hais tias zoo nkaus li kuv nquag zuj zus tuaj mus thiab zoo nkaus li kuv hnov kuv noj mov qab zuj zus thiab kuv ntsej muag rov qab tshiab zuj zus tuaj lawm. Ces txij li thaum uas kuv mus ntseeg Vajtswv ntawd los ces txawm cia li ntsiag to, yeej tsis ua npau suav dab tsi li lawm. Thiab hmo ntuj yus pw los tos hnov ces kaj ntug lawm xwb, yeej tsis ua ib tug npau suav dab tsi li. Ces txij li thaum ntawd los ces kuv thiaj li tau zoo nyob thiab kuv thiaj li rov qab nquag rov qab hnov tias noj mov qab, ntsej muag tshiab zuj zus tuaj mus thiab lub zog thiaj li loj zuj zus tuaj mus. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws, zaj dab neeg los yog zaj neej neeg ntawm kuv tus kwv no, kuv tsuas muab coj los tham li no rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem xwb. Yog hais tias lwm niaj lwm zaus kuv ho nrhiav tau tej zaj zoo los yog tej zaj zoo mloog kuv mam li ho muab tham rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem txuas mus ntxiv rau lwm lub sij hawm los yav tom ntej. Ua tsaug ntau ntau rau cov phooj ywg sawv daws uas nej tseem pab mloog kuv zaj neej neeg los yog zaj dab neeg no thaum pib los mus txog rau thaum xaus no thiab.